Sí, akinan nos ta na San Miguel, ruta San Miguel sinku shete, asina bo por bisa ful e ruta aki bai abou kaminda e Kaminda di Santo ta, kaminda ku tin masha hopi desperdisio ku hende ta tira riba e ruta aki, ta un kaminda di santo sí, pero den e roi bo por imaginá bo kuantu sushi tin tirá, hopi ta sakonan ku di yerbenan mi ta kere ku e hendenan ta hasi den nan kurá di kas nan limpi, despues nan ta buska un hende òf nan ta bin deposit'é tir'é den e roi akinan. I tambe tin hopi bestia morto ta awor wòrdu tirá den e roi. I ta temporada di awaseru e ta bira manera un problema si awa mester yobe e awa ta bai plòk e awa no ta bai kore manera mester ta riba den e roinan aki. Asina nos hay un melding awor nos a kuminsá awe di biaha ku e opruimen di aki bounan pero manera nos por splika hopi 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 sushi. Mi no ta komprondé mas ki dikon e hendenan ta bin tira tur e sushinan Akinan nan depositá na un kaminda riba nos isla, kaminda ku bo por bai Ecotec. E ta kompletamente grátis. E ta mas o ménos un luna i un siman kaba òf dos siman nos por bisa. E ta di djaluna te ku djadumingu. E ta di ora ta di shet or di mainta te ku tres ora tardi. Asina mes mi ta bisa bo tene grátis. Kiko ta kosta bo di unda ku bo por ta? Bai te Ecotec, papia ku hendenan, nan ta bai, nan ta mustra bo kon bo ta depositá bo sushinan einan i bo no tin ku paga nada. Tòg bo ta keda haya esaki. Na Moko nos tabata siman pasá nos a keda kla ayera, a bai komo un diesinku pikòp di sushi. Anto aki bou nan ta mesun kos bo ta bisa. Un diskis bo lo mira tur e sushinan ku tin i ya nos tin un pikòp yen kaba. Awo aktualmente ke men. Manera mi por bisa bo tambe nos tabata na Sabana Grandi net banda di Pova, Sabana Grandi 70 nan e ruta ei ful ei nos hasi e ruta ei limpi mi ke sa un binti pikòp di sushi a bai for di nan. Ma bai patruyá ayera un rato wak e ruta so nos ke laga sera esta e parti ei ku piedra pa nan no bai pasa e tras nan so e ta un kamin di santu tambe i no ta wòrdu usá hopi. Pero ayer nos a bai pa pa mi mala suerte of pa suerte bo por yama esei, e ruta ta hopi sushi atrobe. Anto pa net prome ku 27 juli e lugar a wòrdu hasi ful limpi, clean clean, ya nan ta deposita sushi atrobe nan. Mi ke men mi ta bai manda bo un par di potret tambe pa bo por wak di e kaso ei. Pero hendenan ku ta biba den besindario bos por tira un bista yuda nos, pasobra si nos tambe hay un number di outo of e outo of e personanan nos por hala nan atenshon pa nan.